हमारा पृथ्वी बाकी सब ग्रहों से सुंदर और बहुत आकर्षक है। पूरी दुनिया में जगह जगह कुदरत ने वो खजाना संजोए रखा है जो प्रत्यक्ष किए बगैर इन सबों की खूबसूरती को महसूस करना नामुमकिन है। Our Earth is more beautiful and attractive than all the other planets. Nature has preserved treasures in various parts of the world, and to experience their beauty without seeing them in naked eye is impossible. विज्ञान की प्रगति हमें सारा विश्व का बिंब हमारे सामने प्रस्तुत कर सकती है, मगर प्राकृतिक सौंदर्य का तब तक सही ढंग से अनुभव नहीं होता जब तक आप इसके रूबरू न हो। ऐसे ही कुछ बिंब प्रस्तुत है। The progress of science can present before us the entire world's reflection. However, the true experience of natural beauty is not fully felt until you view them in person. Here are some reflections just like that. प्रकृति की इस अजूबों का आविष्कार इत्तेफाक से ही हुआ है, जब साहसी और खोजी इंसानों दुनिया को तलाशने निकले थे। The discovery of these wonders of nature happened purely by chance. When brave and adventurous individuals set out to explore the world. मनुष्य का जिज्ञासा आज हजारों लाखों लोगों को इन जगहों में खींच लाता है और पर्यटन उद्योग पनपता है। पर्यटन के मार्फत करोड़ों लोग अपनी रोजी कमा रहे हैं। Human curiosity draws millions of people to these places today, driving the tourism industry. Through tourism, millions of people earn their livelihoods.